Sekretaria Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE, liuhusi Diresaun Nasionál Empregu Esteriór, DNE, haruka tan traballadór timoroan na'in 52 ba servisu iha Austrália. Serimónia despedida no asina deklarasaun entre família traballadór ho SEFOPE kona-ba joven timoroan na'in 52 ne'ebé atu ba servisu iha Austrália, realiza iha Dili, kuarta-feira semana ne'e. Diretór Nasionál Empregu Esteriór, Filomeno Soares, ba jornalista sira hateten, timoroan sira ne'ebé atu ba servisu iha Austrália kompostu husi feto na'in 30 no mane na'in 22. Enkuantu objetivu husi asina deklarasaun konjunta ne'e atu iha aseitasaun entre família traballadór ho SEFOPE, hodi antisipa problema sira ne'ebé mosu iha futuru. Iha eventu asina deklarasaun ba traballadór hamutuk ema na'in 52, husi feto iha 33, mane iha 22 pessoas. Entaun, hamutuk 52 pessoas mak agora ita prepara para atu bele arranka ba Austrália. Iha estadu Tasmania. Ohin ita asina ona ho sira-nia família, traballadór, para mai ne'e, ne'e ita hakarak ko'alia ba públiku katak konvida família sira mai para atu husu sira-nia aseitasaun. Aseitasaun signifika katak sira prontu atu husik sira-nia katuas-oan, atu prontu husik sira-nia ferik-oan, sira-nia oan, sai husi sira-nia boot, sira-nia leet, atu bá servisu iha Austrália. I governu kria kondisoens de'it. Oportunidade sira maka atu aproveita, maibé atu aproveita oportunidade sira-ne'e, tenke ser iha aseitasaun ida entre governu ho parte. Entretantu, traballadór Armando Hornai da Costa Lopes sente kontente tanba hetan oportunidade servisu hodi hadi'a nia moris. Tanba kampu traballu iha Timor menus tebes, no kampu traballu uitoan iha, mas saláriu ne'e mínimu. Atu sustenta família araska tebes ho saláriu standar ida 115. Ema ho inisiativa hakarak ba buka moris iha rai. Bainhira maun hetan oportunidade ne'e, oinsá ho maun sentimentu? Sentimentu kontente, kontente tebes katak iha oportunidade ne'e atu ba servisu iha rai. Atu fila mai bele sustenta família, bele halo muda moris iha Timor. Traballadór timoroan na'in 52 ne'ebé atu ba estadu Tasmania, Austrália ne'e, sei servisu iha área agrikultura. Traballadór sira-ne'e sei husik hela Timor-Leste iha loron 5 fulan Janeiru, tinan 2023. Reportajen Celeste de Jesus, Sabina Domingas, Televizaun Timor Post.